Швыщымта бзита, хвду ззабауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалухӏ теленатра джвыквхӏцӏитӏ. Йагӏвсыз ахваша Черкес къала поликлиника апны сквш 35 ауи йахъадата йынхаз, Россия Федерацияла гӏатгара зму айъазагӏв, Къарча-Черкес ауагӏахъа айъазагӏв, абаза уагӏахъа хӏхъа зыладу агӏвычӏвгӏвыс Бергьльахӏвран Алексей Адам йпа йчвахъабага гъвы гӏахъыртӏытӏ. Зъачӏвагӏа йазцӏабыргыз айъазагӏв дызцынхаз, йабадыруаз, зны дзайъазаз ари атшын дшгӏаргвалашвахуаз рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Декабрь 4 Хӏвран Алексей Адам йпа дангӏадрийыз амш йадахӏвуата ачвахъабага гъвы агӏахътӏра акӏвдыршатӏ. Ауи Хӏвран Алексей Черкес къала поликлиника даунашвачпагӏвта дъадзынхуз, ймурадла йдырхъйаз ауыхвара шӏыц апны йандыргӏалтӏ. Къарча-Черкес Республика згӏвадарахчара ащаквыргылра зкъару ймачӏымкӏва йалазцӏаз айъазагӏв Бергьльы апхьахьа Адыгьхӏабльа район йаланакӏуа Хъвыжвду кыт дгӏатадритӏ. Дагъыстан Республика йхӏаракӏу йъазарта апхьарта дангӏалгыз амщтахьла ауи йынцӏра шабгу ари ачӏвагӏа йайттӏ. Ауи дызцынхаз, зны йабадырырныс зылшаз, зажва зынгьи йамажьуаз гӏвычӏвгӏвыста акӏвын ари атшын дшгӏаргвалашвахуаз. Алексей Адамович прожил удивительную жизнь, удивительно долгую жизнь не в смысле того, что судьба и природа дала ему возможность прожить 80 лет. Он прожил её с точки зрения того позитивного человеческого следа, который он оставил в истории Карачаево-Черкесии, в истории тысяч жителей этой республики. Йгӏагвалашвахра жвапхаква рымщтахьла Черкес къала Адума унашвачпагӏв йтарагылагӏв Гашоков Иналь йгӏайызхъарцӏаз ауыс йырхъйауата Хӏвран Алексей Адам йпа анцӏралагьи йыхьыз ахъмаштылрала йахъвдаквырщтыз ауыс йаквшахӏату Адума рунашва Ашвъа Алексей йпа Руслан йнапӏыцӏайцӏатӏ. Ачвахъабага гъвы гӏахъыртӏытӏ Черкес къала аглава Беланов Евгений, Къарча-Черкес Республика апарламент адепутат Бытдаев Кемал йгьи Хӏвран Алексей йпа Хӏвран Руслан. Хӏвран Алексей Адам йпа йылаз агвхътӏыра, агвбзыгъара йгьи адырраква ракӏвпӏ хӏреспублика згӏвадарахчара анхара щаквзыргылыз – хӏва йгӏалылкӏгӏатӏ уахьчӏвала Черкес къала поликлиника аунашвачпагӏв Шинкӏауа Гваща. Он, можно сказать, был одним из тех медицинских работников, которые формировали всё здравоохранение Карачаево-Черкесии. Пройдя путь от участкового врача участковой больницы до руководителя здравоохранения области, он был ориентирован во всех областях и сделал очень многое. Ари атшын йгӏаквымчважвауата йгьгӏанырымжьтӏ Алексей Адам йпа акъарчаква ангӏаргхыз, ауат хьпшрата йдирадзаз, тдзы змамкӏва йгӏанхаз атгӏачваква шырцхърагӏаз. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ Хӏвран Алексей гӏвреспубликакӏ дшырпаз. Къарча-Черкес Республика дгӏатадрийызтӏхӏва йсабихъи йчкӏвынхъи ауи Апсны йтайгатӏ. Йара ари ашвхӏаусыгӏвала 1992-хауа, 1993-хауа асквшква рагӏан Апсны айсра адзаквшвуз Алексей Адам йпа йшихьакьуазла хӏайщчваква ахъвшвква дирадзун. Хӏвран Алексей книга щардагьи дыравторпӏ. Ауат йрыуапӏ «Моя Кува», «Не просто быть врачом» йгьи айъазара йазынархуа гӏацӏщтра щарда. Заслуженный врач РСФСР хӏва хьыз тлапӏа йынкъвигун. Ауи акӏвымкӏвагьи, амедицина акӏвымкӏвагьи, общественное движение «Абаза» ауи асхъан адгыларан ахьыз. Йнапӏыцӏан, дахъадан, йырцун, йанакӏвызлакӏгьи активно зырхӏвауа даъан. Саргьи дыздыртӏ, хӏабадыртӏ, ауи йсгвапапӏ, ауи апш гӏвычӏвгӏвыс дшыздыраз. Швабыжта колоритно зырхӏвауа ауаса даъан, дхъвыцуа, цӏолата, ажва пшдзата йхӏвауа, чаквгыта, йакъыль бзита ауаса даъан. Азгӏвадахчара йапхъахауата йапылыз акъарчаква ангӏайхуаз асхъан уахьчӏвагьи йгӏаргвалашватӏ, йзынархата бзира рхӏвауа, бзирала дгӏаргвалашвахуата Алексей Адамович. Уахьчӏвала йгӏахӏгвалашвахитӏ, йанакӏвызлакӏгьи апартия уыс апынгьи, ажвлара ауыс апынгьи йанакӏвызлакӏгьи аквта дтагылата дгӏайтӏ. Азгӏвадара ахчара йгьахъазым, абзазара ауыс дадкӏылата йанакӏвызлакӏгьи дадзхъагылата дацынхауа, аквта дтагылата ауаса дгӏайтӏ. Аполиклиника унашва адзахъайцӏуз Хӏвран Алексей йхӏаль багъьа йгӏацӏла, араъа зпхьадзара ймачӏым айъазарали хьпшрали аметодика шӏыцква рынхара джвыквырцӏатӏ. Алексей Адам йпа Къарча-Черкес область ауагӏа депутатква рсовет разкӏкӏраква, Къарча-Черкес Республика апарламент ауагӏахъа айззара, Черкес къала адума дырдепутатын, Къарча-Черкес Республикала абаза уагӏахъа рсовет далан. Сынчӏва ари агӏвычӏвгӏвыс ду зуагӏахъа йрызцӏабыргыз, ауат бзиракӏ рзихарныс йанакӏвызлакӏгьи йащтаз айъазагӏв бергьльы сквш 92 йхъацӏуашын. Хӏвран Алексей Адам йпа йанакӏвызлакӏгьи абаза уагӏахъа йырхъазымкӏва зхъа йыладуу хӏреспублика абзазагӏвчва рхъмаштылра далазлуштӏ. Аджьбакь Анжела, Ачбыкъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ахабар нашхъайа. Сквш 73 дыртата адуней йылхӏваджьтӏ Къарча-Черкес Республика арыпхьарала унашвахъцӏарта сквш щарда йгьи Черкес къала ахъада йтарагылагӏвта йынхаз, ажвлара уысанкъвгагӏв гвымчӏва Шинкӏауа Айщат Умар йпхӏа. Ауи ларгванква лцрикви ргвакъвпра рыцагӏвхӏшитӏ. Аршӏыйарала йазъазарала агӏарбараква хӏреспублика апны йанакӏвызлакӏгьи йбзийын. Ауаса культурала аминистр шӏыц Агырба Зураб ауыла дгьгӏашӏасуам. Культурала Россия Федерация аминистерство дрынйалитӏ, йапшым ангӏалраква мачвы рацӏарцӏитӏ. Одной из первоочередных задач для развития культуры, помимо того, что мы должны развивать материально-техническую базу, строить дома культуры, ремонт везде проводить, конечно, является вопрос кадров. И после того, как нам в министерство поступил запрос от наших деятелей культуры, мы приняли решение уже на первом этапе нашей работы бросить все силы на то, чтобы у нас как можно больше специалистов сферы культуры получили качественное, достойное образование. Для этого мы со всеми подведомственными учреждениями организовываем сейчас набор. В этот набор может попасть любой желающий, вне зависимости от того, абитуриент он, заканчивает он школу или уже работающий специалист сферы культуры. Мы хотим понимать, какие работники культуры, в какие учреждения, в районы, даже в самые отдалённые сёла нужны для нашей республики. С пониманием этих списков мы обратимся в Министерство культуры, где есть специальные программы поддержки, и также напрямую будем работать с ведущими российскими вузами, творческими вузами Министерства культуры, которые и помогут нам провести обучение наших специалистов по выбранным специальностям. Ну вот вы сказали, мы обратимся в Министерство культуры Российской Федерации. А договорённость есть уже? Я лично отправляюсь в Москву, чтобы разговаривать с руководителями ряда ведущих федеральных вузов. Также Министерство культуры сверху уже спускает нам разнарядку на то, чтобы мы свои запросы направляли. Для этого эту работу мы и ведём. Специальности, по которым будет проводиться обучение, самые разные. Это практически все специальности творческих направлений. Туда попадают и художники, и музыканты, режиссёры. То есть все специальности, которые пригодятся нам в республике, в культурных учреждениях всех уровней, от районных домов культуры, детских музыкальных школ до республиканских учреждений. То есть наша задача в кратчайшие сроки профессиональный состав наших работников улучшить и решить все кадровые вопросы в республике. Обучение в каких городах будет проходить и на какой основе? Варианты обучения будут предлагать нам сами желающие, помимо специальности, которая им нужна. Они будут обозначать свои предпочтения, и мы уже будем в индивидуальном порядке прорабатывать запрос каждого абитуриента. Это и есть целевой набор, чтобы человек ехал туда, где ему удобно. Не все могут уехать в Москву, кто-то хочет учиться в Ставрополе. Поэтому нам очень важно, чтобы вот в этой базе данных учитывались пожелания всех людей. Условия обучения будут зависеть от специализации. Где-то мы сможем получить бесплатное место на государственной квоте, где-то это будут работы, образовательные программы, которые будет финансировать Карачаево-Черкесия из бюджета нашей республики. Что-то уже есть договорённости предоставить нам федеральные учебные заведения в рамках имеющихся квот. Но акцент мы здесь в первую очередь ставим на заочное образование для тех специалистов, которые уже работают. Когда мы точно знаем, что нам нужна специальность, человеку не хватает нужных знаний, и в первую очередь таких профессионалов мы будем обучать, повышать их квалификацию. Хӏреспублика аршӏыйара анхагӏвчва швабыж йайгвыргъьатӏ аминистерства уахьчӏвала ауи йатахъдзу ауыс ду шдырхъйауа. Йаргьи ауи акӏвпӏ йхӏвауа Абаза театр арежиссер Къвапсыргьан Зураб. Абар ужвы «Джьына рыпхьара» аспектакль гӏащаквхӏыргылхитӏ. Ужвы ласыла ари амыз Москва йгӏагуштӏ. Ауаъа хӏабаза уагӏа йбзазауа гӏайта йшзапшуаш апш. Амшква ужвыгьи тарас йгьхӏыздырам йанакӏву, ауаса хӏинстаграм йапшрыквын ауаъа хӏангӏахъвмаруаш амшгьи ауи йызгӏапхьуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи уахьчӏвала Министерство культуры гӏахӏцхърагӏитӏ, аурышвква рхӏваща возможность гӏахӏырттӏ уагӏа гӏазхӏкӏкӏыта, йанакӏвызлакӏгьи хӏзымхъауа уагӏа, ауагӏа чкӏвынчваква апхьартаква йгӏалгаквауа, Москва, Петербург хӏхӏачӏвагӏа йазынарху профессияквала йшхӏзырыпхьуш апш. Ауи акӏвпӏта тшырзынасырхара стахъыпӏ ачкӏвынчваква, ахӏвссаква, ранчва, рабачва. Талант зму зымгӏва араъа атеатр швхӏызгӏай, йанакӏвызлакӏгьи хӏинстаграм йгӏатахӏцӏитӏ арекламаква, апхьара йхӏзыцӏажьуаштӏ целевой направленияквала: актерква, асуратчпагӏвква, амузыкантква, зымгӏва атеатр йазынарху апрофессияква шабгула йхӏщтита йхӏзырыпхьуштӏ. Ауи акӏвпӏта срыхӏвахитӏ зымгӏвагьи, дара ачкӏвынчваква, ахӏвссаква, ранчва, рабачва, талант мачӏкӏ зму зымгӏва хӏзыгӏарщтиргӏатӏ, дхӏахӏырпшуаштӏ, хӏа йазхӏрыхӏазыруаштӏ, апхьара йауыхӏщтуаштӏ. Ли Заур, Ачбокъва Мухӏамад, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Щарда мцӏуата Россия Федерация туризмла министерство йакӏвдыршуз занкъвакъвра апны Алашара жвлара адкӏылара йадыргалыз апроект 3 миллионкӏ гӏатнагатӏ. Апроект ззынархаз йгьи ахча злалуаш ауыс хӏсюжет швабанырдыруаштӏ. Щарда цӏуата организация Алашара йхӏмурадын абаза сабиква рыхъаз лагерь йшвазыкӏ хӏчпарныс. Ауи алагерь хӏхъвыцраква шгӏанагуа абызшва, йапхъахауата абызшва зымдыруа асабиква йырзынархазлара атахъыпӏ. Йауухӏварыквын, асабиква ауи алагерь йгӏайуата, мызкӏы йаъата уацӏыхъван йанцахуа рыбызшва рдыруата йцахырныс ауи акӏвпӏ йшгӏабауа ауи алагерь. Ауаса цӏабырг ухӏвушызтын, ачпара йгьмайрам, ахча щардагьи атахъын, швъалагьи щарда адгалра атахъын, ауи акӏвпӏта йахьчӏвала йгьхӏзымчпузтӏ ауи алагерь. Ауаса гӏвымызкӏ цӏуата хабар бзикӏ гӏахӏадзатӏ, ари хӏкъраль аминистерство туризма анкъвакъвракӏ акӏвдыршауа, ауи анкъвакъвра йгӏатызгауа ахча рзыквнадыргун. Хӏаргьи хӏазхъвыцын щта проект бзикӏ хӏымапӏ, дына йшхӏчпушгьи хагьи зымгӏва гӏдыритӏ, хӏызлалагушгьи гӏдыритӏ, хӏызлалгушгьи гӏдыритӏ, ауи лагерь акӏвпӏ йзысхӏвауа. Хӏазхъвыцын заявката йадгӏагалын йырзыхӏщтитӏ щта ауи анкъвакъвра. Йа йауыпӏ, йа йгьаурым хӏхӏван, абар мчыбжьыкӏ цӏын ахабар хӏызгӏайхтӏ, хабар бзи хӏызгӏайхтӏ, ахча хӏквнадыргатӏ 3 миллионкӏ аъара. Ауи швабыжта хӏайгвыргъьатӏ, швабыжта йгӏагвапхатӏ. Ауи акӏвпӏта ауи ахчаквала йахьчӏвала ауи апш лагерькӏ гӏахӏыршарныс йхӏмурадпӏ, ашӏаква шгӏарпщуш, спортла кӏара шырчпуш, абазаква рцӏасква, абазаква ркультура йгӏардыруаш, ауи апш места бзикӏ хӏчпуштӏ. Ауи аместа Уарп район апны акӏвпӏ йъану, акыт ахьызгьи Пхьиапӏ, ауи щхъа кытпӏ. Апхъа абазаква атаз. Ауи Пхьиа щта апхъа абазаква атан, ауаъа атопонимикаквагьи ахьызквагьи зымгӏва абазапӏ. Ауи акӏвпӏта абауи места йгӏалахӏхын, йахьчӏвалагьи инфраструктура зымгӏва дыргалитӏ, ауаъа хӏкъраль мгӏвагьи рчпитӏ, ауаъа электросетигьи зымгӏва кӏылыргитӏта, хӏапхъала ауи Архыз апш развивать рчпарныс йыргвыгъапӏта, ауи места гӏалхӏхын, Аллахӏ йхӏвузтын, вот абауи апш проект ари йгӏайуа асквш ауацӏа йгӏанхӏыршуштӏ ауаъа. Ауи йгӏашвыртыз 3 миллионкӏ йазхъушма, швгвыгъараква зымгӏва йрызхъушма, йырзымхъузтын апхъа-апхъа ачӏвыйа швчпарныс швгвыгъу? Ауи 3 миллионкӏ йазхъушызшва йгӏбитӏ хӏапхъалагьи, ауаса хӏапхъала Эгьзакь Муса Хӏабаль йпа ауи уыс бзита йджвыквхӏцӏарквын, бзита йгӏахӏырбарыквын, алагерь щардагӏва сабиква йыргвапхауата йгӏайуа йалагарквын, рыцӏагьи йауацӏыхта закӏ йчпарныс ймурадызшва акӏвпӏ йшаъу. Алагерь атаралагьи, йгьсыздырам, ашӏаквагьи рыхъаз закӏ хӏчпарныс йхӏмурадпӏ, йгӏайуата форумквакӏ акӏвдыршауа, айззараквакӏ акӏвдыршауа, аспортсменквагьи дына спортла закӏ рчпауа, ауасашва базагьи хӏчпарныс хӏапхъала, Аллахӏ йхӏвузтын, ауи апш йхӏмурадпӏ. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа пхара 7 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метркӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 8 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 6 градускӏла йбгъалуаштӏ. Апшаласра секундкӏ ауацӏала метракӏ надзуштӏ. Черкесск апны ахӏауа апхъара тшынла 5 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 3 градускӏла йбгъашвуштӏ. Апшаласра секундкӏ ауацӏала метракӏ надзуштӏ. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платёж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Йцӏыхъвахауа асквшква акыт абзазара агъьызчӏвуаш афедерал программаква щарда щаквдыргылитӏ йгьи абзазара йалыржьитӏ. Ауаъа йаланакӏитӏ Хъвыжвда кыт апны ауагӏа тшпсщарта тып аухварагьи. Схәыҷны абра сааҭадырит ари ақыҭаҿы. Аԥхьара сцеит, сааихын, сааихызшьҭарагьы ақыҭ сгьҭымҵт. Араҟа абри аместо ҩаҵәҟьаӡа абри апарк ҟарҵо аместаҿы Дом культуры игылан, ижәдырхаз ари Дом культуры. Ауи иахьынӡагылаз шьҭа азаман иаламхәашацкәа араҟа ахер ҭан, абзиара ҭан, ара праздникқәа абра иҟарҵон, сеидырума, новогодний праздникқәагьы ыҟоу, весь абра ԥшӡаӡаны иҟан. Заманк акыла иакәшеит, шьҭа заман иакәшан, Дом культурагьы ԥҽит, ихәашеит. Ақыҭ аҷкәынцәа, молодежь ҳәацагь ракәым, асабицәа, ажәтәақәа ихьцу шрымахымкәа, ԥсшьарҭа рымахымкәа иаанхан, ауаса шьардала скәшынхәыра ақыҭ Хәабыж џьабаа рбеит. Аллаҳ ибзиарала абар апрограммақәа аадықәлан, абна иудыреит, иубеит, ижәбеит, клуб ҿыцгьы ҳзыҟарҵахт Дом культуры. Уажәы ауи аҵыхәа иҭагылан абри апарк ԥшӡа ду ижәбо, иаадықәырҵан абри апарк ҳзыҟарҵоит ақыҭ. Са схьыла иаахәаны уи бзиаӡоуп, Хәабыж идыноуп, ну, игәлаҳароуп шьҭа. Ари еиԥш парк аҿы аԥхын ыҟеит, сеидырума, асабицәа, молодежь особенно, рсабицәа хәыҷқәа рыманы иааины араҟа аԥсы ршьаны итаны, сеидырума, ицәажәаны, хабарк рҳәо, рылан аԥша иҟазушц ишаасгәынҳәала. Молодежь ҳәацагь ракәым, ҳара ҳвозраст иаахәангьы изху, например, после работы уааины абри еиԥш ԥсшьарҭа ԥшӡа ахьыҟоу аҿы уааины утәаны, ԥсы ушьаны, уланаԥшны, уеицәажәаны, хабарк уҳәаны уаунагәа унадгылахри угәы иалаҳәоит, уԥсы иалаҳәоит. Атшпсщарта тып ацӏыхъва йнадырдзатӏ йухӏва ауаштӏ. Уахьчӏвалара ауыста йчпахьу йгьи йгӏанхазла ауыхвагӏвчва хӏразцӏгӏатӏ. Сделали тут вот тротуарную плитку положили, забор установили, сейчас беседки делаем, детскую площадку сейчас собираем. Что ещё? Детская спортивная площадка. Вот. Тренажёры будут стоять. Зона отдыха, вот беседки, фонарные столбы, арка. Всё, ну, забор, и лавочки, урны расставим, да, для отдыха, чтоб было где отдыхать, где приходили дети, старики. Я думаю, что населению будет уютно, комфортно. Что можем, то сделаем. Хъвыжвду кыт йбзазауа ауагӏа щардагӏв арахв рхӏара, адгьыл рхарджьра йапщылапӏ, акыт йтыцӏырныс гьырмурадым. Ауи гӏалцӏла ауат рхъазла атшпсщара тып йатахъдзата, йагӏадзата йтарчпауа йалагатӏ. Лиза Урач, Бокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Сквшгӏадзапхьадза Къарча-Черкес Республика ауацӏа ахабарргагаква рпны йынхауа рыцӏа йагъьу ажурналистква гӏадырбергьлитӏ. Сынчӏвагьи ауи анкъвакъвра апхъагылагӏвчва рыхьызква гӏархӏватӏ. Анкъвакъвра уысхъадата йынкъвнагауа атерроризми аэкстремизми гӏашӏакӏра. Ауи згӏаджвыквцӏару хӏреспублика аправительство акӏвпӏ. Архъвыхыгӏвчва йрылан ахабаргагаквали ауагӏахъаквали апечати аминистерства анхагӏвчва, аршӏыйагӏвчва, дара ахабарргагаква ргӏащтийгӏвчва. Сынчӏва анкъвакъвра 12 нархаракӏла йшан, ахпа шӏыцын. Ауат йрыланакӏитӏ аштат йалам анхагӏвы, рыцӏа йагъьу оператор йгьи автор. Ари ауыс йанакӏвызлакӏгьи йбаргвыпӏ. Йауа ухӏварквын, терроризм адуней ауацӏала йанакӏвызлакӏгьи тшауацӏнахитӏ. Йагӏвсыз асквш зкьквала угӏалагарквынгьи атеррор уысква гӏащтӏызхуаз ауагӏаква щардан, ужвыгьи йара ауи акӏвпӏ йшаъу. Ауаса ауат йрабакӏуа ауагӏаквагьи аъапӏ. Рыцӏа ауи атема згӏащтӏысхуа адуней тынч зларныс, хӏсабиква тынчта йгӏадзынкӏылырныс, айсракӏ гьгӏащтӏымцӏырныс, агвымхараква, ачвгьахараква зхауа ауагӏаква йрылдзгӏарныс, ауи ахъазла тшырзынахӏырхитӏ атема. Анкъвакъвра апны асогӏа тлапӏ гӏазквнадыргакваз здыруаз ажвыпӏ «Абазашта» газет аредактор хъада йтарагылагӏв Кълач Руслан. Абзазара шуакӏвыз хӏынхарта ансисквшагьи йанакӏвызлакӏгьи акъраль магӏны ду ззырбауа терроризми экстремизми абакӏрала ауысква хӏырхъйитӏ хӏаргьи ажурналистква. Ауи ансисквшагьи хӏынхара агӏарбараква йанрылапшхуа, йагъьта йгӏаларкӏуа анхараква, агӏвыраква ажурналистква ртшхъвагаква рзалырххитӏ. Ауи акӏвпӏта хӏгвы хътӏыта йхӏырхъйитӏ арат ауысква. Ауи йшазызбауала, чкӏвыныргӏа рыхъазла магӏны ду амапӏ агазет йгӏаквырцӏауа астатьяква атерроризми аэкстремизми абакӏрала. Ауат йрыпхьауа мгӏва тамам йхъвынгылуата йазнабжьитӏ, абачва рыхъазлагьи ауи сабапра ду алапӏ. Ауи акӏвпӏта апхъахьылагьи ари анархарала ауысква рыцӏагьи хӏрымчуаштӏ, хӏынхуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, хӏмурадква гӏадахӏвуашта сгвыгъитӏ. Айззара апны ауагӏахъаквали ахабаргагаквали апечати аминистерства ахъада Кумуков Альберт йшихӏвазла, йгӏайуа асквш атерроризми аэкстремизми рашӏакӏра зынарху аноминацияква рыцӏагьи йщардазлуштӏ, ажурналистква йырквнадыргауа апхьадзачӏвгьи йалахӏуштӏ. Лиза Заур, Савенко Ольга, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Йцӏыхъвахауа асквшква аэкстремизм гӏашӏакӏрала уыс щарда дырхъйитӏ. Октябрь маза ацӏыхъва ари анархарала нхара акӏвдыршатӏ Байрамукъа Халимат лыхьыз нкъвызгауа хӏреспублика абиблиотека нхагӏвчвагьи. Ауат йгӏаквчважватӏ аэкстремизм йазынарху алитератураква шалырхуа. Компьютер хӏапшитӏта, ауаъа сайт Минюста йаъапӏта, и ауаъа дына список йнарцӏитӏ. Ауаъа хӏапшитӏта, хӏа хӏреспублика ахъаз касаться рчпауа ауат йгӏатыххитӏта, и акнигаква весгьи йгьгӏайуам хӏпны. Ну, йгӏайуа специально дына приказ директора хӏымапӏ, фонд хӏымапӏ, разрешение заполнять йчпитӏта читатель йтахъызтын, и араъа читальный зал апны дапхьитӏ ауи. Абзазагӏвчва йрысабапхауа анхаракви апсахраквагьи гӏашӏадрысуам. Псыжв кыт апны йагӏвсыз амчыбыжь хӏнатра апны швшахьахӏрыгӏвуаз ахьыз апшта Джанымбей бжьара футбол асырта тып ауыхварала анхараква жвыгъата йакӏвшитӏ. Псыжв кыт ахъа Джанымбей Мухӏарби йыхьыз нкъвызгауа абжьара сквшквакӏла щтахьла утхъахта йшаъаз араъа йбзазауа уагӏа бзидздзата йырдырхитӏ. Нышвли ауыхвара йгӏахъшвалуа бетонли нышвкъварали йырчвыз ари атып абзазагӏвчва арыдхӏаусыхьун, рунагӏваква зарар днарадзун. Збжьара цкьахарала згвы цхӏвуз абзазагӏвчва дара ркъарула анышвкъвара тызгушыз атехника гӏарауын рбжьара дрыцкьахтӏ. Йащтагӏайуата тапарта змаз амгӏва нышв йгьи хӏахъвсса аквырпсан йдыррайшахтӏ. Уахьчӏвала араъа зыурали зганли зпхьадзараква мачӏым афутбол асырта тып рыуыхвитӏ. Ауыхвара ужвыгӏанчӏви стандартква йрыквыргӏапста йадыргалитӏ. Хымшкӏы руацӏала ари объект апны йынхауа ачкӏвынчва гвып ахъкъьа аквырцӏатӏ. Ауат йшгӏалыркӏгӏазла, ари рахӏа йбзийу ахъкъьаква йрыуапӏ. Швабыжта йтӏатӏапӏ, топ йасуа йшакӏвым дкӏахӏаргьи чвырцыра ду гьйымазлушым. Вот это ребята из Чечни приехали, более 10 лет работают, качественные и очень красивые, и по срокам. У них никаких проблем нету на этого резинового пола. Молодцы ребята, очень хорошие, и надеемся, это очень долго хватит нам. Ужвы анхагӏвчва гвараква дыргылитӏ. Ари ауыс анхъйара амщтахьла афутбол асырта тып шӏыц аспортсмен шӏаква райгварныс йазыхӏазырызлуштӏ. Аобъект агӏахътра декабрь 15 йакӏвдырпшитӏ. Ари ауыхвара йачвыхъарамкӏва тӏакӏв паса йдырхъйаз йапшым тренажерла йырчву атыпгьи аныргӏалтӏ. Аспорт йадкӏылата йгьи ззгӏвадара арыбагъьара йащтата араъа йгӏайуа аурам абзазагӏвчва щардагӏвыпӏ. Ауаса афутбол асырта адзыруыхвуз араъа йгӏаншаз амашаква йапшым абаргвыраква гӏандыршитӏ. Хӏтелерадиокомпания анхагӏвчва ауагӏа ргвакъвпра джьауап гӏахӏтырныс хӏащтата акыт ахъада тшизынахӏырхатӏ. Ауи йшгӏаликӏгӏазла, амашаква афутбол асырта тып апны анхараква йаналгара йахъыргӏвахуаштӏ. Аджьбакь Анжела, Аджьбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква йалуанатра алхӏыргитӏ. Сара Аджьбакь Анжела бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза.